Tangai wana jagase ta wana jagdi. Naidi khumbu barnose busuke kaitor mosangai ton. Hallelujah. Naidi toksa tok milino se kaitor busuke mosangre alai dakhe ton. Ok khumse srapsa kheno ramprai hoyi thui thangnai jat boso wana jagraya. Toksa tok milise asike mosangai tongo. Borokso wana jagraya. Jongle kaitoni baithang yak baisa sanamjak. Hallelujah. Tangai wana jak. Ta wana jakdi. Khasrangdi khatongthokdi chini kaitor belai kaham bochongno khibiya bochongno yakarya. Tamunang bo saimano. Tini kwbangma borok baithangni langmo je nangmani receive khlaimanya haike nukhungo sokpayangi tongmani reason tamo. Hallelujah. Reason ke kaitor je roi mano abono believe khlaya biswas khlaya poito khlaya baithangni phanbai kafrao. A baithangni phanbai kaframani daratui haike a baithangni phanbai belai kheno lengprai tongmani bagai borok kaitor je yafana musungjakmano yasagui manya. Tini kwbangma borok rok kaitor jasa kwthar kaham majrakwrwi khlaina kha abono sudoso yasagui manlaya haike gosinai manlaya. Tamako ani phanbo ang kisama phungnai blei ni no. Nini ani phanmanya aboni bagino kaitor Jisu Kristo no rohoro a Jisu Kristo no jari chini langmo asake kahamongo. Jeng tabuk belai kahamse hamsa jakse. Aboni bagino tawana di. Jeng kaitor nukhungni borokse babu kaham chini kaitor bo siu tamnang nangya chini langmo. Relaxing di. God is fighting for us. Exodus 14:14 sujak tongo. Kaitor chini bagi coba khlai tongo. Lengla di rest khlai di kaitor. Hallelujah. Daily je samung khlai blana khlai di. Bahake kaitor no yapare. Relaxing di. Asamung chanai. Engi manu nung belai chikuncha business khlai tongo. Tawana di. Kaitor aingti nono bless khlai nai. Kaitor ka kaham. Mini khairok ma hamjakma. Pai flaya. Amen. O chikuncha kok norok na haina hai muito khlai renani bagai remind khlai renani bagai ang laibo phaimani. Hallelujah. Tawana di. Kaitor belai kaham. Bo siwo tam nang nangya. Tongthok di. Nini mung chukna hawo langma bijabo swijaka. Bufro jefro nang Jisu Kristo no bkhabai poito khlai bokhok bai subrai ni gosika. Afro nini mung langma bijabo swijaka. Tongthok di aboni bagai nang chukna hani borokse. Nang soi kaitor nukhni borokse. Hallelujah. Tawana di. Malik se ni logi tongo. Bebak alai de nini mangya diba. Bopa chini babu se asik genang o sungsar te bebak ni se malik. Chukna hang te jot to tongmarok ni nukjakma mani nukjai mani bebak ni se malik kaitor hangke a malik ni se jeng bwsa hangke tabuk seng bwsa tongthokmani nang. Hallelujah. So khasrang di khatong tukdi kaitor sono belai ka hamjago. Amen.